للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. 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 مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. pagi nan inyo ko lah baliak di tanah suci. Iyo, Pak. Semoga namo iyo mah, kalau ibaraik mananam tantu manuai lah, ndak, ndak? Iyo. Wa may ya'mal misqala dzarratin khairan yarah, wa may ya'mal misqala dzarratin syarran yarah, ndak? Iyo. Semoga manarimo lah inyo ndak, apo tu nan ka dikarajoan tadi tu, yo ndak? Amin. Macam tu juo namo kapado urang nan ditinggakannyo. Iyolah. Dek barakaik kaji nan dibaco, sagalo nan ditinggakannyo tu dapeklah baati saba namonyo. Amin. Kalau nan baliau ko, kok anyuik alah tantu muaro, ilang lah tantu rimbo. Iyo. Tumbuah nan model iko alah tahu pulo kito pusaronyo. Iyolah. Tantu kito ka manyusul pulo. Iyo, bana. Cukuplah baliau ko jadi guru gadang dek kito nan basamo. Iyo, amin. Kok ka barangkek baliak di tanah suci lah andaknyo, yo ndak? Amin. Ha, kok awak alun pai, kito lah sampai barangkek dulu, ndak? Iyo. Tapi kalau lah baliak di sinan, kok ka pai, pai lah, dah, dah, dah. Yo, kok dapek tu, bah, dah, permintaan awak tu, bah. Sabab urang ko disambuik ka awak mah balabiah pitih tu. Iyo. Ah, wakatunyo ka barangkek tu, amak ndak malambah inyo doh. Babaliak pitih antah iyo indak tu kan urang ko mandanga kan. Nah, balabiah pitihnyo gitu. Ndak manambah inyo doh. Mako tibo dek awak kan, iko tu model tu kan iyo rancak sajo lah. Tapi awak saketek sataro buinyo awak tu, caro itu dah. Mungkin pitih awak balabiah. Ah, jadi, nan baliau ko namonyo cukuiklah jadi guru gadang dek kito nan basamo nak. Sagalo kito tantu ka pai juo ka sinan. Iyo. Cuma kecek apak yo, cukuiklah tere apak yo. Ah. Kadang-kadang dulu anak pado awak, awak ado awak makan anak. Iyo. Sudah tu awak manangih lah, mambuek rambuik je lah, pandai awak tu. Jadi nan sabananyo sagalo-galo tu awak kan ujian ka awak. Awak diuji jo barang nan ado. Iyo. Cadiak lo tu, awak pado Tuhan tantu dak ka mungkin doh nak. Apo nan diagiahan dari Tuhan ka awak tu, itulah nan paliang rancak, nan pantas disyukuri. Iyo. Jadi nan baliau ko namonyo yo model itulah andaknyo nak, supo awak ko lah namonyo nan mangecek ko. Kok ka pai juo namonyo baliak di tanah suci lah andaknyo nak. Iyo. Kalau lah baliak di sinan tu nak tantu dek awak tu lah nak. Kok dulu lah dulu. Awak lah masuak 75 kini. Ah, macam tu juo kapado arwah nan tadahulu kalau. Iyo. Apo, iyo lah. Apak tu nampak je dah, buliah lah. Awak rumah bana tingga dulu mah. Jadi, gadang ketek tu jo mudo simpang balan kuduang karetan, apak, etek, sagalo macam tu lah, namo sagalo nan sabuik lah. Dapek jo dek sumaik kaji nan dibaco tu andaknyo. Guru-guru datehnyo. Guru partamo sakali tantu induak ayah kito, indak? Bana kito. Andai kato inyo masih di dunia, sehat walafiat lah andaknyo badannyo, tajalankan surah tantikan tagah. Amin. Kalau nyo lah dulu pulo pado kito, namonyo bamohon kito kapado Allah Subhanahu Wa Taala, dijadikanlah tampek itu taman sarugo andaknyo. Amin. Macam tu juo urang nan tingga di rumah ko, kalau aianyo tawa, tanahnyo dingin. Nan inyo saunjuak saratak, saino samulia. Ilia sarangkuah dayuang, mudiak sarantak galah, saciok nan baayam, saranciang nan babasi, saukua lahia jo batin, sasuai pulo muluik jo ati. Jauah dari parbala, ampia pado nikmaik, tajalankan surah tantikan tagah. Amin, ya Rabbal. Macam tu juo kok ado iduik lah namonyo ndak. Iyo. Bakureh pagi jo patang, kadang-kadang baujan bapaneh garang. Iyo. Iyo dek mancari rasaki nan ketek jo nan gadang, bamohon kapado Allah Subhanahu Wa Taala, badan sehat dan sanang-sanang. Iyo. Macam tu juo kapado kito-kito nan bahadir ko. Bamohon kito kapado Allah Subhanahu Wa Taala, apo nan kito baco tadi, dapek lo kito barakahnyo. Iyo. Badan kito sehat walafiat, jauah daripado bala, ampia pado nikmaik, tajalankan surah tantikan tagah. Iyo. Tumbuah undangan nan model iko, kok tatawuang bana, jalan mambuo juo lah ka mukonyo andaknyo, ndak? Iyo. Macam tu juo urang di tangah rumah ko, anak-anaknyo lah, cucunyo lah. Iyo. Sagalo cito-citonyo supo pucuak dilancai juo lah andaknyo, ndak? Amin, ya. Jadi, apo nan cito itu capai lah andaknyo. Sabab urang ko mah tantu dek awak sagalo, cuma dek lupo inyo lah. Dek kano jadi dek awak namo. Awak lah tuo. Ya, awak lah tuo lah. Kalau dulu bagigi, kini gigi alun tumbuah. Manyabuik 80 tahun, tahun labiah tu. Tapi kok di siko tu awak tantu nampak juo nyo, ndak? Kalau ndak ado urang tu di siko, tantu mungkin ndak bisa bamalam awak, ado bara tahun lo awak di rumah urang tu. Tamasuak namo ayah urang ko gitu, awak tu. Ayah urang. Jadi bakisah awak jo urang ko, awak alah nak. Nah, jadi, dokok satantang itu ibarat bajalan ka lah babateh, kalau. Iyo, bana. Balayia lah bapulau. Cuma dek kami sakia panjang nan manjalani angan-angan nan satai antaro kami jo urang nan pai ko lah. Ataupun jo sagalo nan ado di sekitar basangkutan lah. Iyo. Sabab dek kami ko, lamo iduik tantu iyo banyak bagabua namo. Iyo. Dak lo ado gadiang nan indak gatak, antah kok gadiang nan batuah dipakai dek kapalo mudo kito. Iyo. Dak lo ado urang nan indak basalah, mungkin jo nabi awak, nabi kekasih Tuhan nan bakuaso, kan? Iyo, bana. Maklum dek panjang tangan tajambokan, dek capek kaki talongkahkan, dek capek muncuang takecekkan. Iyo. Ado nan manjadi hal atau subaik, walaupun dek nyo nan pai, walaupun dek kami nan tingga ko. Iyo. Nan kami ko sabalun hadir ko, paralu mamintak maaf nan sagadang-gadangnyo dari muluik sampai ka ati, kapado ahli warisnyo, tapatarundiang kapado palo. Sakian nan sampai palo. Lah sampai di kita. Lah dulu. Yo, kecek-kecek kita mah. Kok kato tantu dijawek, kok gayuang tantu disambuik. Yo. Yo, sungguah pun disambuik namo itu kini kita ndak sapanjang bilang Kek Itam tadi. Yo. Jadi, sasuai jo bak kecek-kecek Kek Itam namonyo, yo, ibarat bulang-bulang di tapi tabek, diagiah baatok jo balantai namonyo. Yo. Jadi, bilang sajo sado nan dapek Kek Itam. Yo. Kok nan tingga tu untuak urang nan pandai Kek Itam. Bana. Yo, dicabuik jo sitawa di tapi aia, pucuak malepai ka tapian, disabuik awa dengan akia mah buliah ndak sanang paratian. Yo. Mah, tempo daulunyo. Yo. Yo, ndak, malang ndak dapek ditulak, mujua ndak dapek diraiah namo kita. Malang tapintak di urang tuo kami di ateh rumah ko, mah sakik malang. Yo. Dek kami ateh namo ahli waris Kek Itam. Indak pulo doh sio-sio doh Kek Itam. Yo, bana. Malah dicarikan ubek dengan jampinyo, tawa jo pelurehnyo. Yo. Nampaknyo nan ubek indak mukabua lai, nan tawa tu indak pulo mustajab lai doh Kek Itam. Yo, bana. Indak dapek sarempang padi batuang dibalah ka paraku, indak dapek sandak kati kami ahli waris doh, kandak Allah jo nan balaku. Iyo, bana. Malah putuih pandang ka dunia, lah tatuju pandang ka akiraik namonyo. Iyo. Yo nan mananam bana datang mambubuik, nan punyo bana datang manjapuik. Iyo. Jadi, pado hari H-nyo namonyo mah lah lakek pulo utang ampek pakaro. Partamo kito mandikan, nan kaduo kito kapani, nan katigo kito solatkan, nan kaampek diantakan ka tampek peristirahatan yang tarakhir. Yo. Yo, dek tapian ko bapaga baso, Kek Itam, nagari bapaga adaik. Yo. Manolah adaik yang kito pakai salaruik salamo nangko. Apabilo maningganyo umat Islam tu, mangajilah kito samalam duo. Yo. Jadilah mangaji kito samalam duo lah sampai manigo ari. Dek itu banalah mangkonyo diserakkan padi, dikaluakan balam, Kek Itam. Dibilang ari dietong malam, malam arinyo lah 7 hari jo kini, malamnyo baitu juo, Kek Itam. Itulah nan jadi buah imbauan kapado pangajian P3AP basarto guru-guru, jiran jo tetangga, nak mamintak kaji nan sapatah, doa nan sakulimah, mintak nak sampai kapado Allah, Kek Itam. Yo, kecek Kek Itam tadi juo, nan partamo bana tantu kapado urang nan dituju ko. Barakaik kaji nan kito baco tadi, yo, kok sakironyo ado azab di dalam kubua lah namonyo. Kok kalam kito mintak tarang, kok barek kito mintak ringan, ringan tu lapeh lah handaknyo. Iyo, bana. Dimaafkan sagalo kasalahannyo, diampunkan sagalo dosonyo. Iyo, dilatakkanlah urang tuo kami ko di tampek nan salayak-layaknyo. Iyo. Iyo, bakecek-kecek Kek Itam ko, iyo kok dapek andaknyo di taman sarugo lah andaknyo. Amin. Iyo lah baliak di tanah suci lah. Nah, nyo lah baliak pulo dari tanah suci. Tahu mah barabuik masuak sarugo. Iyo. Kalau ndak salah, Kek Itam lah duo kali ka tanah suci, Kek Itam. Lah duo kali, iyo, kalau ndak salah. Adopun salampih nan daripado itu, Kek Itam, iyo bakecek-kecek Kek Itam jo terhadap anak-anak lah namonyo nan ditinggakan, urang rumah lah namonyo, cucu lah namonyo. Iyo, barakaik kaji nan dibaco tadi tu, bahati saba jo lah. Kemudian daripado itu namonyo nan ditinggakannyo saunjuak salatak namonyo tu kini, ka ilianyo sarangkuah dayuang, ka mudiaknyo sarantak galah, saciok nan bak ayam, sagantiang nan bak basi. Iyo, takarajokan jo suruah tantikan tagah, barakaik kaji dan doa yang kito bacokan tadi. Bantuak itu jo, yo, nan sapanjang Kek Itam sampaian tadi lah, di bidang mancari lah namonyo. Yo, sampai jo lah nan diniaik jo mukasuik, bantuak itu jo anak nan sadang manuntuik ilmu bagai. Sampailah ujuik jo mukasuik andaknyo. Nah, dan ndak kalah pentingnyo kapado kito-kito ko. Barakaik kaji dan doa yang kito bacokan tadi, kok tataruang bana di jalan. Yo, kancang jo lah ka muko andaknyo. Kemudian daripado itu, yo tagamang jo Kek Itam nan ka jatuah namo, cameh nan ka anyuik namonyo. A nan Kek Itam cameh. Yo mungkin kito yang hadir pado malam ko namo ndak, mungkin ndak ado yang ndak tahu ko Kek Itam. Mungkin kito tahu, mungkin salah kaki talongkahkan, salah tangan tajambaukan, mungkin kok salah muluik mautangkan. ka manjadi subahaik dek baliau namonyo manghadapi Allah Subhanahu Wa Taala. Ndak dek kitam namonyo tu mawakili kito yang berhadir pado malam ko, nak mamintak maaf sagadang-gadangnyo dari muluik sampai ka hati kapado ahli waris. Kan baitu bana kitam. Dek tembak ko balamaik kitam pandang batujuan, tembaknyo kapado ambo, tujuannyo kapado ahli waris. Yo, kain kandih baju nak basunua kitam, bajaik alun basudahan lah doh. Paik manih alun dapek ambo mandulua kitam, yo janji istirahat jo kandakan kitam. Sampai malam. Alah. Aruniang kambali. Lai. Tanyang urang palo nan ka tangah, alah dalam susunan adaik limbago. Yo. Kok adaik ado batangkai limbago, ado batampuak, kok undang ado talinyo. Yo, bana. Mangambek undang sakato, mangambek kato jo mupakaik, itu bana ka dituruik. Iyo. Malah kini lah tumbuah pangana lah mati, andak mambuek kato baiyo bajalan bamulah. Iyo. Di adaik itu basuruah kandak undang nan baamakan. Iyo, bana. Mujua batimpo jo nan elok, tumbuahlah tuahnyo nan mulia. Bana, kitam. Salah ragu tantang itu, kami nunggu barito palo. Iyo, mamakan kitam mah, mangek pado maso nimbang pado wakatu kitam. Yo. Ah, itu macam. Jadi mungkin kok bisiak lah kadangaran. Oh, pangimbauan tu lah talampau lo. Jadi, dek kitam tu mawakili sarapek kito nan hadir. Jadi, maklumlah kito yang hadir pado malam ko, iyo salamo kan ka bergaul jo urang gaek awak di ateh rumah nangko. Kok ado salah jo jangga namonyo, kok ado takecekan, kok ado perbuatan yang indak manyanangkan, ka manjadi adas namonyo dek urang gaek awak nan pai. Jadi dek kitam namonyo baiak nan pai, baiak sarapek nan tingga ko. Jadi mamintak maaf nan sagadang-gadangnyo kapado kito namonyo. Baa dek kito tu diagiah maaf indak? Baa ni? Yo, dimaafkan. Dimaafkan ini ya. Dimaafkan, yo. Tantu bantuak itu juo awak nak ni. Iyo, sama-sama. Ya, karano namonyo, karano manusia ko basifat khilaf. Tantu ado kekhilafan jo nan pai ko, jo salah jo jangga itu awak minta maaf. Yo, sama-sama maafkan, ya. Sama-sama. Ah, yo, kitam je nan diimbau, kitam. Sungguahpun kitam nan diimbau, nak sarapek-papeknyo lah. Ateh namo pangajian P3AP, guru-guru di atehnyo, jiran jo tetangga, kitam. Jadi, sapanjang parundiang kitam tadi tu alah ambo bakato baiyo bajalan bamulah. Gantiang putuih biang ka tabuak ambo antakan kapado kitam. Anu dibuantannyo kitam. Kok ka bukik tu ambo lah dapek angin kitam. Ka lurah lah dapek aia. Bulek lah sagolong, picak lah salayang namonyo tu kini. Tantang maaf-maaf tadi lah terlebih dahulu kami barimbau. Alhamdulillah. Tapi salampih nan daripado itu kitam. Iyo juo bakecek kitam. Syariat kan iyo palu mamalu kitam. Adaik dunia baleh mambaleh. Adok ka kami ahli waris pulo kitam. Mungkin ka basuo salah cotok malatiangkan, salah awai maampehkan, kok salah muluik mautangkan kitam. Yo, maklumlah yang namonyo manusia basifat khilaf. Kok adolah nan ka manjadi adaih dek baliau tu. Yo, kami ateh namo ahli waris mintak maaf lo sagadang-gadangnyo dari muluik sampai ka ati kitam. Adopun salampih nan daripado itu kitam. Maklumlah, kito iduik lah namonyo. Kok ado utang piutang kitam. Yo, kami ateh namo ahli waris kitam, nan iyo indak bisa dimaafkan baitu sajo masalah utang piutang ko kitam. Jadi, kami ateh namo ahli waris manunggu